Reka ndabaramutse nshuti bakunze imbonesha kure Betv nongera ndabayikaze muri ano makuru mu nkundire duhere ku ngingo nkuru ziyagize. Umushikiranganje w'amagara y'abantu amenyesha ko itabi rifise ingaruka mbi ku magara y'abantu, ivyo akaba yavuze mu gihe kuri uno munsi hariko hahimbazwa umunsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya itabi. Twabiteguye mu ntango y'ano makuru, nayo ngo ikibazo ca leta cyo mwaka w'icenda catanguye gukorwa kuri uno munsi muri rusangi ngo kikaba cagenze neza. Amakuru saya gusa aya nayandi ni mukanya kaze. Ndasubiye kuba ikaze muri ano makuru. Umushikiranganje w'amagara y'abantu amenyesha ko itabi rifise ingaruka mbi nyinshi haba ku barinwa ndetse n'ibidukikije. Ivyo Dr. Sylvie Nzeyimana akaba abishikirije mu gihe kuri uno munsi hariko hahimbazwa umunsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya itabi. Tumukurikire. Icivugo cy'uyu mwaka kivuga kiti itabi rirabangamira ibidukikije. Itabi rifise ingaruka mbi kuva mu kuririma, mu kurihingura no mu kurinywa. Ingaruka ku bidukikije zivuye ku itabi harimwo gukoresha amazi menshi, gutema amashamba manini no konona ikirere n'amazi. Kurima itabi bironona amagara y'abarimyi baryo mu kubatera indwara. Itabi ririca abarinywa n'abaririma bivuye ku ndwara ngendanwa zitandukira ritera. Riranica rwose. Ku isi yose itabi ryica abantu bashika miliyoni 7 ku mwaka. Itabi nta kintu na kimwe ryinjiza mu mubiri w'umuntu, ariko rikwega urupfu, ubumuga, indwara zidakira, kuko indwara ritera ni gwica ruhoze ziriyorobeka. Muri izo ndwara nyinshi harimwo izifatira mu ihemero na cane cane amakanseri. Mboneyeho aka kanya ko gukebura bene gihugu ngo birinde gutumura itabi, cane cane bamenye ko ari inkwezi y'urupfu. Ico mwomenya, itabi rifise ingaruka mbi ku magara y'abantu, ku bidukikije no kwiterambere muri rusangi. Kuri uyu munsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya itabi, ndararisa bene gihugu ngo tugire urunani ngo kurwanya itabi mu kwigisha no mu kujijura abantu ngo bamenye amabi ategwa naryo ku magara. Tubibutse ko umwotsi w'itabi ukwega ubumuga, wonona ibidukikije ugakwega n'urupfu. Ikibazo ca leta cyo mwaka w'icenda catanguye gukorwa kuri wa 31 Rusama kikaba cagenze neza nkuko twavyiboneye, kiretse hamwe abanyeshuri basivye. Ico kibazo kikazorangira ku munsi wa kane. Hervis Munyaneza. Umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi Dr. François Havyarimana niwe yatanguje ibikorwa byo gukora ikibazo ca concours national kuri lycée communal Nyabibuye muri commune Shombo mu ntara ya Karusi. Mwijambo ryiwe yamenyesheje ko atangorane nimwe zibonekeje mwitegurwa ry'ico kibazo kuko cashitse iyo kija kare. Hano mu gisagara ca Bujumbura aho twaciye, ico kibazo catanguye ku masaha, kiretse kuri lycée du Lac Tanganyika na lycée Notre Dame de Rohero catanguye inyuma ya saa 3. Aha mu gisagara ca Bujumbura abanyeshuri bari bitezwe gukora ico kibazo bose bagera ku bihumbi 10,718 bategerezwa gukorera ku bibanza 41. Ariko hamwe na hamwe abanyeshure bagiye barasiba, nko kuri ETS Kamenge hasivye 8, kuri lycée du Lac Tanganyika 6, lycée Notre Dame de Rohero 9. Kuri uyu wa kabiri hakozwe ivyigwa vya entrepreneuriat na sciences humaines. Wa gatatu hazokorwa ibiharuro na langue, nayo ku munsi wa kane bakore science et technologie. Hervis Munyaneza arakenuye kuri iyo nkuru yadutohoreje. Muri rusangi ikibazo ca leta cyo mwaka w'icenda cagenze neza hano mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu gihugu cose nkuko bivugwa n'urongoye umugwi ujeje gutegura ico kibazo, kandi ngo bakaba baratoreye umuti ubusuma bwari busanzwe bwibonekeza muri ico kibazo. Desire Simbihebura. Muri rusangi ikibazo giha uburenganzira abanyeshure bahejeje umwaka w'icenda w'ishure shingiro kugira baronke uburenganzira bwo kuja mu mwaka wa mbere w'inyuma y'ishure shingiro cagenze neza, naho Tarasisi Ncamikani
arongoye umugwi w'igihugu ujejwe gutegura ico kibazo adahakana ko hibonekeje utunenge tumwe mu gisagara ca Bujumbura. Hose biriko biragenda neza. Gusa utunenge ni twatuniyene duto aho usanga hari nk'impapuro zabuze hamwe ahandi naho ugasanga boba batanguye batevye imbo zo gupanga abanyeshuri. École d'excellence mu Ngagara batanguye batevye hatoye kubera ko byari byabagoye gupanga abanyeshuri. Bari banje kubapanga mu masare 5 mugabo bagomba kubuja mu mashuri 6. Lycée municipal Buterere amakopi yari yabuze mugabo twanyarutse ko yabashira. Uwo arongoye uwo mugwi ujejwe gutegura ico kibazo yasiguye n'ingingo bafashe kugira ubusuma bwahora bwibonekeza ntibusubire. Abayobozi canke abasurveya barabe neza ibibazo byabaye ngombwa yuko duhindura kugira ngo umuntu ataja kuraba abanyeshuri yigisha hano kugira ngo twirinde bwa busuma bushobora kuba. Nico gituma rero duca tuzana abantu bahandi batamenyeranye nabo bana kugira ngo babe ari bacungera ikibazo. Isaha 8:30 mu biro vy'ubushikiranganji buri mu Kigobe mu gisagara ca Bujumbura bakaba bari bamaze gutangura kwegeranya amakopi y'abakoze ico kibazo. Desire Sindihebura arakenuye ubushikiranganji bwo gufatana mu nda bufadikanije n'amashirahamwe atandukanye asanzwe abufasha mu migambi bamenyesheje ivyaranguwe ko bitagenze neza nkuko bari babisabwe na nyene icubahiro. Ivyo bakaba bayivugiye mu nama yabahuje kuri uyu wa kabiri Arlette Mugisha. Iyo nama yatunganijwe n'ubushikiranganji bwo gufatana mu nda yitabiriwe n'abaserukira amashirahamwe atandukanye asanzwe akorera mu bisata bitandukanye vy'ubwo bushikiranganji anafasha kandi Uburundi mu bijanye n'iterambere. Bimwe mu vyatumye bakorana akaba kwari kurabira hamwe ingene bariko bararangura imirimo basabwe gukorana nyene icubahiro nkuko tubishikirizwa na Email de Sabushimike arongoye ubwo bushikiranganji aha natubwira uko basanze ivyo bikorwa bimeze. Intumbero y'inama kwari gusubira kurabira hamwe nabo ibijanye n'ishirwa mu ngiro y'ibyavuye mu nama yagirishijwe na nyiricubahiro umukuru w'igihugu iyo bise table ronde. No musi rero twakoze ibitari bike twasuzumye twasanze ku by'ukuri tutabishize mu ngiro ku rugero rushimishije. Ahantu bavuga ntitwineguye bakaba baciye barabira hamwe ico bokora kugira ngo bashike kuri iryo hangiro ryanye n'icubahiro umukuru w'igihugu. Twiha ihangiro ko tugiye gushira inguvu hamwe twese kugira ngo dushobore gushira hamwe ibikorwa hanyuma dushobore gushika ku byo twiyemeje kandi twasabwe. Byo twasabwe hariho gushiraho umugwi uzobandanya ukurikirana. Rero uwo mugwi twawushizeho uhurikiyemo amashirahamwe atandukanye yaba amashirahamwe mpuzamakungu ndetse n'amashirahamwe akorera mu gihugu. Hanyuma vuba rero uwo mugwi uzoja hamwe nabo bagira inama kugira ngo bashireho urupapuro rw'inzira ruzobafasha ingene bazokurikirana ibikorwa. Iyo nama ikaba yamiba uko amezi 3 aheze. Arlette Mugisha arakenuye. Mu mwaka w'2030 ubushikiranganji bujejwe amagara y'abantu bwifuza ko ata muntu yoba candura umugera wa sida. Bikaba vyavuzwe na muganga Desire Nduwimana umunyamabanga ntayegayizwa wo mushirahamwe SNLS. Hari mu ruganda rwatunganijwe n'ugwaruka rugendana umugera wa sida hano mu Burundi. Jules Verne na Kimana. Rugendana umugera wa sida mu Burundi ruri mu runani RNG Plus mu Gifaransa atunganije uruganda rwo kwemeza ingingo ngenderwako bazisunga kuva mu mwaka wa 2022 gushika muri 2026. N'amahoro Marie Louise aserukira imbere y'amategeko iryo shirahamwe aratubwira bikuru iryo hangiro rizisunga. Bikuru mu byo tuzorangura uyu mwaka kugira ngo dushobore kubikora neza tubanza gukinga akaba ari inkingi ya mbere. Inkingi ya kabiri akaba ari gufasha haba gupima abipfuza bose kwipimisha hanyuma tukabaha imiti abasanzwe bagiriko cangwe bashasha bipfuza kwitangura. Inkingi ya gatatu akaba ari kwigisha cyane ibijanye n'irondoka janye n'amagara meza mu gwaruka ko dusanga ugwaruka uno munsi batinya kuvuga ibijanye n'irondoka mu gwaruka kenshi mu miryango myinshi dusanga kubera yuko atabwo bavyigishijwe babikora uko babishatse.
Kubwa muganga Desire Nduwimana umunyamabanga ntahegayezwa mu kigo cy'igihugu kijejwe kurwanya sida CNRS yaserukiye ubushikiranganje bw'amagara y'abantu avuga ko umugambi wa leta mu mwaka wa 2030 ata muntu yoba acandura umugera wa sida. Aho twifuza yuko mu bihumbi 2030 abagendana umugera wa sida bose bo bimenya n'imiburiburi tugashikira 95%, hanyuma bagashobora kuja ku miti n'imiburiburi 95%, hanyuma kandi bakagira imigera itibonekeza mu maraso. Ivyo rero kugira ngo tubishikeko nuko duca tuvuga duti uwo ari we wese amenye ko agendana umugera wa sida, hanyuma tuze dushike mu ico gihe ata muntu vy'ukuri acandura umugera wa sida, hanyuma kandi ntihabe hari umuntu azoba gikumirwa. Ivyo biruko mu gihe cegeranyo casohowe n'ishirahamwe gitamagara y'abantu kw'isi OMS cemeza ko Burundi buri mu kibanza ciza kuko abanduye bagera ku 90% bari ku miti. Berne Nakimana arakenuye. Mu kiganiro kubamenyesha amakuru Jimi Ndayizeye yamenyesheje ko aragahombo kubona hariho abakinye batazokina inkino zikurikira. Prosper niyo nkuru. Nta mukinyi w'intamba mu rugamba yemerewe kwitorera inkino yokina n'izatokina. Ivyo bivugwa na Jimi Ndayizeye umumenyereza mukuru w'intamba mu rugamba yishura ku kibazo cyo kutaboneka kwa Saido Berahino mu bakinyi b'intamba bazokina inkino Burundi buzobuhuza n'ibihugu vya Namibia na Cameroon. Je twarashoboye kuvugana avuga yuko itariki 31 hamwe n'itariki zibiri ashobora kuzoba ariko araganira, hari ama equipe ariko aramurondera donc bafitaniye nuzenya yuko bazoganira kugira barabe ko ashobora gusinya amasezerano mashasha. Kenshi turakina inkino zibiri zikurikirana, ugasonga umukinya uru rukino ugasanga bwa kabiri nta rukinyi. Ivyo twarashoboye kuganira n'abadutwara, turavuga yuko ivyo bintu umukinyaza akavuga ngo nzokina urukino rumwe Burundi ntazoza, ivyo twaravyanse. Kubijanye n'abakinyi batazoboneka muri izo nkino umumenyereza mukuru amenyesha ko aragahombo kuko harimwo abakinyi bofashije cane intamba kandi bitoroshe no kubasubiriza. Hariho abakinyi babuza amaviza kandi usanga harimo nk'umukinyi uvuga uyu mukinyi narinda mukeneye cane, nk'umukinyi nk'umwe canke babiri bavuyemo ucurondera ingene ushobora kumusubiriza, araho usanga bigukoroza. Nka Nyange kubona atarimwo, Mutombo atarimwo, Berahino atarimwo, abo n'abakinyi nzi neza bashobora kudufasha cyane. Izo nkino zibiri z'intamba mu rugamba bazokina mu kurondera itike yo kuja muri kane mu mwaka wa 2023, ugwa mbere rukazobahuza na Namibia ku igerekezo rya 4 z'ukwezi kwa gatandatu muri Afrika y'Epfo, Burundi nago rukazobahuza n'igihugu ca Cameroon ku igerekezo rya 9 ukwezi kwa gatandatu muri uno mwaka turimo. Khaimo Prosper niyo nkuru nawe nyene arakenuye kuri iyo nkuru yadutohoreje. Akabe nayo nkuru duciye turangiriza ko amakuru yacu kuri uno munsi. Reka nshimire bagenzi banje bafashije kuyatoranya hirya no hino ngo ndayabashikiriza atankomanzi. Nshimire bagenzi banje bari mu buhinga bw'ivyuma ariwe Jean-Claude Nduwimana hamwe na Jules Boris Ingabire. Nshimire nawe arahagarikiye Kamariza Yvonne. Nshimire nawe mwese mwariko murayakurikirana. Ndayifuriza kubandanya mukurikirana ibiganiro vy'imbonesha kure yanyu BTV Burundi. Murakoze naho ubutaha.